tatou mamafa te fiafia. Savali, savali le malamalama, tatou fealofani se i afio mai o ia. Savali, savali le Savali le malamalama, savali le malamalama, savali le malamalama, savali. Savali, savali le malamalama, tatou fealofani se i afio mai o ia. Savali, savali le malamalama, savali le malamalama, savali le malamalama, savali le malamalama, savali faatasi le Atua. Savali le malamalama, savali le malamalama, savali le malamalama, savali, savali ma tautala i le malamalama. I le malamalama, savali ma tautala i le malamalama, savali ma tautala i le malamalama, savali savali ma tautala, savali ma tautala i le malamalama, savali ma tautala i le malamalama, savali ma tautala i le malamalama, savali faatasi ma le Atua. Hallelujah. O le Atua, e le suia le Atua. Fai mai tala a le Aposetolo Iakopo, o le Atua o le malamalama. E leai foi sina liliu itiiti o ia te ia. Faafetai ai i le Atua ua tatou taunuu mai foi i lenei aso fou toe feiloai foi ma nisi sa tatou valavala. Ia, ona o le tausiga alofa a le Atua. E le tausia mai tatou e le Atua mai le lagi. E tausia e le Atua lea i lalo nei. Tasi lena mea ta te fia talatalanoa i ai ina ia tatou malamalama. O le Atua lea e i ai faatasi ma tatou i le lalolagi. O le uiga na o upu o le Tusi Paia fai mai o i latou uma o e taitaiina e le Agaga. Amene. A. O fanau i latou a le Atua. Tele o taimi tatou te tatalo ai faapea, auina mai lou agaga. Amene. A. A o le agaga o le Atua ua leva na ia tatou. Taimi na e talia ai Iesu ona i ai foi lea o le agaga o le Atua i totonu o oe. E i ai le tala faapea Iesu, ou te alu i le lagi, ona auina mai lea o le agaga. Amene. A. Aua a le alu Iesu i le lagi e le mafai ona afio mai le agaga leaga o le agaga o Iesu foi lava lena. Ae fai mai a sau le agaga ona avea lea ma fesoasoani ia te i tatou. Fai mai le tala a Ioane, e i ai ia te i tatou e faavavau, e le mafai ona iloa o ia i le lalolagi, leaga e le vaaia. Ae i ai lava o ia tatou te iloa o ia i lo tatou faatuatua la ia ia faatasi ma tatou. Amene. Ah. O mea na ua lou loto e faasoa foi lele ina ia i ai se feau e totoina pea i o tatou loto ina ia tatou iloa e le o mamao le Atua ma tatou, o lea e i ai faatasi ma tatou. La e i ai i totonu o oe, a i totonu la oe, e i totonu foi o lou fale. Amene. Ah. So o se mea lava e te i ai, o la foi e i ai le Atua, pe afai e afio le Atua i totonu iā oe. Amene. Ah. Aua o totonu e nofo ai le Atua. Fai mai le Tusi Paia e le afio le Atua i fale e fai e lima o tagata. Ae ua fai lava e le Atua lona ia afioaga. Amene. Ah. Lona uiga, e afio le Atua i totonu o i tatou. Praise God. O le mea na ou te manao ia tatou malamalama lelei ai, o le Atua e afio i totonu o tatou. Ina ia mafai ai ona tatou ola matatau ma ola faaeteete, so o se mea tatou te i ai, la i ai le Atua. Amene. Ah. E le gata i totonu ia te i tatou, ia, ae la e foi e i ai faatasi ia ma tatou. Tagata lea o Samasoni o le tagata na faaaogaina e le Atua. Sa i ai le agaga o le Atua. Na mafua ai ona mafai e Samisoni ona faatoilalo Filisitia. Amene. A. Na ia fasi Filisitia e toa 30,000 pe 25,000, ae faaaoga na o le auvae asini. Na fasi lea ua oti le tele o Filisitia, ae la lava e totoe lava le isi foi anoano o Filisitia. Ona vaivai lea o le tagata lea o Samasoni fai mai ua tuliloa mai e Filisitia, ae fai le tatalo a Samasoni fai mai le Atua, ia e foai mai le malosi ua ou fia inu lava. Ne i te i ua maua mai au e le au le pelotomeina, o le tauga lena o Filisitia i lena i le feagaiga tuai, o le au le pelotomeina. Lona uiga o tagata e le mama, e le iloa le Atua. E ola lava latou e saoloto o latou olaga i mea e le lelei. A o tatalo la le tagata lea o Samasoni, fai mai le tala a Tusi Paia, na tatalo i le Atua ua ou fia inu ae leai se vai. Ua fia inu Samasoni ae leai se vai. Fai mai la o le mea lea na tootuli ai Samasoni ma tatalo, na faapuna i ina e le Atua le vai, ma inu ai Samasoni. Na toe foi ai lona malosi. Fai mai la le Tusi Paia, e oo mai le taimi nei, la e i ai le vai lena. E taua o le vaipuna o Le'i o lona igoa, o lona uiga o le vaipuna o le na valaau. E tau mai foi i ia mea e tatou te iloa, so o se mea e te valaau ai i le Atua, ma lou loto talitonu o lea e te lua mafuta ma le Atua, e faia lava e le Atua. Amene. Ah. E faapena le ata o le ola faatuatua o le tagata i le Atua. O mafaufau tatou te talatalanoa foi lele faafaigofie ai, ina ia tatou iloa lelei ai po o fea lava tatou i ai, la e i ai le Atua. Fai mai le Deuteronome 28, fai mai, afai tou te matua faalogo, la e fai agai ia Isaraelu ma tatou foi. Amene. Ah. Afai tou te matua faalogo ma gaua'i i le upu a le Atua, ona manuia loa lea outou. E manuia lau alu i fafo, e manuia lau foi mai. Amene. A. E manuia lau palugafalaoa, e manuia lau faatoaga o lau fanau, o au manu, ma mea uma e manuia. Amene. A. E manuia mea uma. Ona o la e i ai le Atua pe a e usitai i le Atua. Aua foi o tatou, e tele lava ina fai lava e tatou mea la e tonu i o tatou lava mafaufau. A faapea e te faapea o oe o le tagata ua iloa le Atua ae fai lava e oe mea mo oe lava ma e ola lava e te usitai lava oe ia oe, e le o ia oe le Atua. E le o ia oe le Atua. Amene. Ah. Praise God. Aua foi o le Atua lea e taitaia le olaga o tatou, ina ia mafai ona avea o tatou olaga se olaga e aoga mo isi tagata. O le tusi lea le muamua le Ioane muamua, lea tatou te faasoa i lenei taeao. O tago faaautu ai se manatu faapea, mafuta faatasi ma savavali faatasi i le malamalama. Leaga e fai mai le Tusi Paia o le Atua, o le malamalama lava ia. E le savali faapea i le la, po o le malamalama o le la, po o le masina, aua e mafai ona e savali i le susulu o le la, ae te ola lava i se olaga e le lelei. Amene. A. E mafai foi ona sau upu i o tatou gutu e le lelei. A o le malamalama lea e manaomia tatou te savavali ai, o le Atua. Savavali e tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua. A savali ai la tagata i le malamalama o le Atua, e te alu lava ma lou matau. Amene. A. E te matau e soona tautala, e te matau e fai se tala e afaina ai le va o oe ma le Atua. Amene. Fai mai la tala a tagata lea o Ioane. Fai mai, o le mea sa latou i ai i le amataga ma latou faalogologo i ai, o le Atua le malamalama, ua toe, ua, ta, ua latou tau maia foi ia te i tatou, le mea lava lea na latou faalogo i ai, fai mai, o le Atua, o le malamalama lava ia. E ese le mafutaga a tagata ua talitonu faatasi i le Atua, aua o le tusi lea e faatatau i le mafutaga a tagata uma lava ua talitonu ma faatuatua i le Atua. E faaleagaga le Afioga a le Atua lona uiga i se isi i se isi mea e faamalamalama atu e tusa ma lau mataupu. Po o fea lava e te i ai nei e te manatua isi tagata la e salalau solo lava ua uma ona latou talia le faaolataga a le Atua. Amene. Ah. Tusa la e te i ai faatasi la ma tagata uma. E moomia tele le mea lea ina ia iloa ai le fanau a le Atua i le lalolagi. O le vaega lenei o le tusi a Ioane, le fuaiupu la lena e 7, e 5 agai i le 7, a ua maua lau tusi, tatou faitau faatasi faamolemole ia. Ua matou faailoa atu ai foi ia te outou, o le malamalama le Atua, ae leai lava se pouliuli o ia te ia. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, ali tatou Amen. Malamalama. Pe, ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea, le tasi ma le tasi. O le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. O le mea lea ala ai na e vaai e fiafia mafutaga a tagata ua i le Atua. Amene. Ah. E tutusa lo tatou talitonuga, e tasi lo latou loto i luma o le Atua. O mea uma latou faia, e tutusa uma. Amene. Tutusa o latou olaga. E le mafai ai ona tatou faapea foi lele e ese lava le isi, ese le isi. A ua tutusa i tatou uma ua tatou savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Aua o le tusi lea, o le vaega lenei o le tusi a Ioane, e tusi faatatau e uiga i le mafutaga ma isi tagata ua faatuatua ma talitonu i le Atua. E tolu la manatu autu e mulimuli ai mafutaga a tagata kerisiano moni, tagata ua moni lava kerisiano. Amene. A. Tagata foi lele la e ua na iloa lava so se ala na tautala na te iloa la e i ai le Atua. Amene. A. E control e le agaga le tautala o mea na te faia. Muamua, o a tatou mafutaga e faatulaga i luga o tautinoga a le upu a le Atua. Lona uiga o le mea e fai mai ai le Afioga a le Atua, o le mea na e faatulaga ai mafutaga a tagata o e ua talitonu i le Atua. E le faua e tatou, ae fau e le upu a le Atua a tatou mafutaga. Lona lua, e tatau ona tutusa lelei tagata e faalagolago i luga o le lotogatasi o tagata uma ua talitonu. Lona uiga e tutusa uma. Amene. A. O e maua mai le uiga o le tala. E tutusa uma loto o tagata. Leaga e i ai lava le Atua faatasi ma tatou, ma e le mafai ona tatou faia se mafutaga lelei pe afai e le mafai ona tutusa o tatou loto i le Atua. Amene. A. Ae a i ai le Atua, e fiafia tatou mafutaga, e malosi le tatou mafutaga, e maua e tatou mafutaga mea uma, pe tatou te toaitiiti, e mafai ona faia e le Atua mea uma tatou te loto i ai, pe a tatou ola e usitai i le Atua. Praise God. Tolu, ia faafouina le mafutaga i aso taitasi uma e auala i le Agaga Paia o le Atua. O le mafutaga moni, e mafuta fiafia faatasi ma fesootai lelei faaleagaga, ma na o le ola mafuta ma Keriso Iesu e mafai ona tupu ai mafutaga faapena. Amene. A. A sau la le tagata foi lele e le masani ai, e vaai ai e tutusa uma lava tagata. Amene. A. E fiafia uma. Amene. A. E mataataata uma. Aua e o le mea na e matau e tagata, a sau le tagata foi lele e fou mai, ae vaai la ia tatou e faauu. Amene. A. Ae le fosia tatou se mea e tau se mataataata. E te ala ona e ataata e te lagona mai totonu o lou loto, lou loto fiafia i le Atua. Amene. A. Ou nofonofo i le isi aso. Te i lava lea ua tau lau faitau le, i le mea foi lele, ia e ava i le Atua. Ava i le Atua. Te iloa la, o fesoasoani ia oe i le mea lea. A e sau i le fale o le Atua, ia e ava i le Atua. Pe a e sau i i, ava i le Atua. O le uiga lau tala, na aumai lea e le Atua i lou loto, fai mai, a moe le tagata i i i le taimi o le lotu, e le ava i le Atua. Amene. A. E sao pe le? E sao. Ae sau i le fale lea e te moe ai. Mea na fai atu ai foi lele, a e malamalama lelei i le Atua, e te iloa foi ola i luma o le Atua. Amene. Ah. Ua tele o tagata e momoe. Ae na sau e tapuai i le Atua. Ae leai se tapuaiga e tau o se tapuaiga moe. Amene. Ah. Praise God. O le malamalama la, e faailoa faalauaitele mai le Afioga Paia a le Atua, na aliali mai le malamalama, ona o le fetalaiga a le Atua la ia i le tusi o Kenese. Kenese muamua fuaiupu e 3, fai mai ua fetalai atu le Atua ia malamalama, ona malamalama ai lea. O le fetalaiga a le Atua na mafua ai ona oso mai le malamalama, ma e i ai uiga o le malamalama. E i ai foi isi mea e le na o le malamalama na faia e le Atua, ae i ai isi mea na faia e mautinoa tatou te le pule ai, e pei la o le malamalama. E o faatasi le malamalama ma le poto o le loto o le tagata na te faatinoa ai le malamalama. Amene. Ah. Leaga o le tasi lena uiga o le malamalama o le poto. Na e fai mai le Tusi Paia ua fai Keriso mo tatou poto. Lona uiga ua e malamalama ona o Iesu na e fio tonu iā oe. Amene. Ah. E aumai ma le poto e te tago ai e faatino mea e finagalo ai le Atua. Tusa o le uiga lena. O le tele la o faamanuiaga ma fesoasoani, fesoasoani uma o tatou maua fua i lenei lalolagi, ma toa i totonu o tatou loto, ia e pei o fanua, o eleele, o laau, ma i'a o le sami, ma isi a mau mea tele, o mea na tatou maua fua mai i le alofa o le Atua. Ae la e fefinauai ai tagata. Amene. Ah. Amene. Aua e leai lava se isi o tatou na sau ma sana uta palapala. Ah. Amen. Na e whanau mai a, ua i ai mea uma, ua uma na saunia e le Atua mea uma lava. E ao ai ina e malamalama, ma ofoina atu lo tatou ola i le Atua. E na te faapotoina i tatou, e faaaoga ai lo tatou ola, ina ia tatou ola malamalama. Amene. Ah. Ma tatou ola e popoto i luma o le Atua. E le faailoa atu la i tagata faapea o tatou e popoto, ae aumai e le Atua le poto, o le tatou faatinoga na o le finagalo o le Atua, e tatou te ola faapaia ai i le olaga nei tatou te i ai. Amene. Ah. E le mafai ona e tautala ae te le savali ai i upu e te tautala ai. Ae aumai e le Atua le poto i lou loto e te faatinoa ai mea uma. O le malamalama e sui tulaga i mea lelei, mea sao, mea matagofie, mea manaia, mea paia, ma mea e ono faatuatuaina. Tusa e sui tulaga i le malamalama. E represent e le malamalama mea na. Amene. Ah. Praise God. Lona uiga e sui tulaga le malamalama i mea na. Fai mai le tusi a Iakopo, muamua fuaiupu 17, o mea lelei uma e foaina fua mai, atoa ma mea alofa uma e atoatoa ona lelei, mai luga lava ia, e alu ifo mai le Tamā o malamalama. O le mea lea, e, po o le a le, le, le tele mea o tala tagata iā oe, o a mea tutupu, ae a malamalama lava lou loto i le Atua, e aumai e le Atua le malamalama i lou mafaufau, e aumai e le Atua uiga lelei. Amene. Ah. Sao. E aumai e le Atua. Lea e tautala i ai Iakopo, o mea e atoatoa ona lelei, atoa ma mea alofa uma e atoatoa ona lelei mai luga lava ia, e alu ifo mai le Tamā o malamalama. Afai la ua e tamā i le Atua, ua e tamā i le malamalama. Amene. Ah. So o se mea e te faia, e malamalama. Amene. E te malamalama i le uiga e te faia ai, e te malamalama foi i le mea na aumai ai. Amene. Ah. E te le soona fai faataitai fua i isi tagata. Fai mai ia le fuaiupu e 18 o le Iakopo lava lena, o lona finagalo na fanau ai tatou i le upu moni, ina ia fai tatou ma faapolopolo o ana lava mea na fai. O le uiga o le upu na faapolopolo, e tusa, o la e faamatala mai o tatou o uluai fua o galuega a le Atua. Amene. Ah. First fruits. O ana galuega na fai tatou. Lona uiga la, e faasilisili e le Atua oe, pe a e ola malamalama i le Atua. O le malamalama o le suitulaga o mea lelei, pei ona ou fai atu. O le pouliuli o le suitulaga o mea leaga ma mea e tumu i le agasala. A fai e le tagata se mea leaga faapea, soli, e le toe malamalama le la tagata. E i ai lava la taimi e te nofonofo ai ma fai au tala foi na ae te le iloa ua e matua loloto lava le pogisaga ua e i ai. Amene. A. Ae tautala lava oe i le upu a le Atua ma e ola i le upu a le Atua, ona e te ola o lo o taitai oe i le malamalama o le Atua. Amene. La i ai le malamalama o le Atua. E le teitei lava faapea mai le tagata iā oe, o le tagata o le Atua le tagata lea. E iloa i au mea e fai. Pei foi ona iloa e le fafine Sunema, le tagata foi lea o Elisaia. Amene. A. Ona e afe soo ai i le fale ae alu atu lava e ese lava le lelei o le olaga o le tagata. E ese lava le faiga a le tagata iā ia. Sa ia oo lava ina tau ifo e lona agaga fai mai, ua ou iloa le tagata o le Atua le tagata lenei. E faapefea ona iloa le Atua i tagata? O oe. Pe afai e malamalama lou olaga, praise God. Pe afai e te savali ma le malamalama, e te tautala e malamalama, e te gaioi e malamalama, so o se mea e te faia, e malamalama. Amene. Ah. Praise God. I totonu la o le pouliuli, e foliga tutusa ai lava le malamalama ma le pouliuli. E le iloa se uiga eseesega o le pouliuli, o le lelei ma le leaga i totonu o le pouliuli. A o totonu o le malamalama, e manino lelei ai lava le tatou vaai ma tatou iloa ai le eseesega. E pei lava o le pouliuli, e le mafai ona aliali mai le malamalama, e faapea foi le agasala, e le mafai ona aliali mai i luma o le Atua. Amene. Ah. Pe a i ai le Atua. Praise God. O le mea lea e ala ai na aumai e le Atua le meaalofa na iā tatou, e te iloa lelei lava le tagata. Amene. Ah. E le o se tagata o le Atua. E mafai lava ona e lotu ae le o i ai le Atua i lou olaga. Leaga foi e, a e muimui e te le o malamalama. Amene. Ah. A e le alofa e te le o malamalama. Manaia le tautalaga a le tagata lea o Paulo ia Timoteo. Ae se i faamatala atu se isi taimi. O la e taua ai e Paulo fai mai, o le oa, o le mea e foai fua mai e le Atua iā oe. Ae aua te naunau i ai i le oa, auā o le mea e sese ai lou faatuatua. Amene. Ah. A ua maua le mea e te ai ai, le mea e te moe ai, fiafia i le Atua. Amene. Ma e ola faafetai i le Atua i mea uma lava ua aumai e le Atua iā oe. Afai foi ua e maua ni mea, ia gata ai lou manao i ina. Auā e fai mai e leai se isi na aumaia se mea, e leai foi se isi e mafai ona toe aveese ai se mea. Amene. Na aumai e le Atua, ae a e le iloa le Atua i mea ua e maua, e toe aveese foi e le Atua mea ua na aumaia iā oe. Amene. Ah. Ae a e ola fiafia lava oe i le Atua, pe te vaai faafoliga foi lele pei oe o le tagata mativa, ae la e te oa tamaoaiga i le Afioga Paia a le Atua. La e fiafia lou agaga, fiafia lou loto. Fai mai le tala a Paulo ia Timoteo, Timoteo, ia e iloa o le manao tele i tupe o le pogai o mea leaga uma. Ua manao tele i ai nisi, ona tuia ai lea o i latou o le pelu, ah, e pei o le tagata la ua nofo lava ma tui ia i le pelu, ua puapuagatia ai i le tele o faigata. Afai tatou te manaomia se tatou mafutaga lelei ma le Atua, e ao ina tatou tuuese o tatou auala leaga i le olaga lea tatou te ola ai. E te tago lava oe aveese. E te le nā e te tago aveese. Amene. E te togia le lapisi. Amene. Oh. Tiai. Pe afai e tupu le mata'u i lou loto, e mafai lava na e te mafai lava na e ola manumalo i le lalolagi lea tatou te i ai. Te ola ua e malamalama o lea te ola i luma o fofoga o le Atua. Praise God. A tatou faapea la o tatou tagata o le Atua, ae tatou o e fai mea tatou te loto i ai, ia pei lava sina pepelo foi lena mea. Amene. Ah. Praise God. E faaalia ma faamasinoina e Keriso mea uma a tagata e pepelo ona fai. E le fiafia i ai le Atua i le mea o le pepelo. Praise God. A o tatou o tagata ua valaauina e le Atua, e tatau lava ona e iloa o lo o e ola auauna i le na valaauina oe. Amene. Ah. Amene. Praise God. Fai mai le Salamo na se i sua e lau tusi Salamo e 27, faamolemole a. Faitau mai lea o le fuaiupu muamua faamolemole. Manaia ia o upu na Tavita. Amene. Ah. O le tagata sa tele faafitauli, tele faigata, na osofaia ai lona olaga. Toetoe a oti ai. Ae fai mai, o Ieova o lou malamalama ia, ma lou olataga, o ai ia se ou te fefe ai. E le fefe i ni taufaaleaga, e le fefe i ni taulamalama, e le fefe ai i so o se mea. Amene. Ah. O Ieova o le malosi ia o lou ola, ou te mata'u ea ia te ai. O le fefe, e fefe i le ataata o le pogisa. Amene. Ah. O le ataata o le pogisa e pei e, taitai, e taataia lou olaga e mafua ai ona e fefe. E pei e lokaina i tatou i totonu o tatou lava tagata, o i tatou taitoatasi ua faafalepuipuiina i tatou lava e i tatou i le mea e tau o le fefe. A e fefe nei te le fia aliali i le mea la e ke fefe agai ai. Amene. Ah. Ke fefe a e mafai foi ona e lafi pe a e vaai atu i le tagata e te fefe ai. Ae le o tagata la e faatatau i ai mea ia. E moi lava na tulituliloa Tavita e tagata, a o mea o galuega a Satani e faatatau i ai. O a mea e faatupu mai e Satani ma osofaia ai Tavita e ala i tagata, fai mai Tavita, o Ieova o lou malamalama ia ma lou olataga, o ai se ou te fefe ai? Lona uiga e oo mai mea faapena, a ua iloa e Tavita, e laveai le Atua ia te ia. O ia o le tagata e laveaina e le Atua. Praise God. O Ieova o le malosi ia o lou ola, ou te mata'u ea ia te ai. O tatou iloa uma le uiga o le fefe. E i ai foi le isi tagata e fefe vale ai i le pouliuli e alu. Ae a faapea ua tatou iloa o Ieova o le tatou malamalama, pe pouliuli lava le mea, e te alu lava pea i la e te alu i le tutonu o le la. Amene. A. E leai se mea e te fefe ai. Amen. Aleluia. Praise God. Ua ma, ua, ua faitaua fuaiupu ia, ua manao ae teu mau lou loto, tala ia Tavita, o Ieova, o lou malamalama, ma lou olataga, o ai ea se ou te fefe ai. Te le fefe i le muimui o oe tagata. Amene. A. Pe afai o la e sao au mea la e fai. Ae aua le muimuia oe se isi o la e sese au mea la e fai. Amene. Na tatou oo loa lea i le tulaga foi lea faapea o la e ala sao le kogi. Ae a faapea o la e sao lou olaga, o a mea tagata e fai ia oe, faafetai i le Atua, o lou Atua, o lou malamalama, e te savali ai, e te le fefe ai i se mea. Ieova o le malosi ia o lou ola, ou te mata'u ea ia te ai. O ai e fai ma malosi o lou ola? E le o se mea ai le malosi o le tatou ola. E le o se lotu e malosi ai lo tatou ola. O le o lo o fai i ai le lotu ma fai i ai le tatou viiga o le malosi lena o le tatou ola. Amene. Ah. O ia lena e faamalosia lo tatou ola. Praise God. E i ai taimi, e i ai taimi tatou te fefe ai pe a tetee mai nisi ia te i tatou. E ala la e fefe o lou le malamalama. Amene. Ah. Amen. E le i aumaia le Atua se malamalama iā tatou tatou te fefefe ai. Ia pe tatou te faasagatau ai foi tagata. A o le malamalama e te iloa ai fai mea sao e tatau ona e faia. Aleluia. Aua e tatou te faia nei tapuaiga, ae tatou te faalagolago i le Atua na te taitaia mea tatou te faia. Amene. Ah. E le faatulagaina e tatou a tatou mea e fai. O le malamalama e fesootai ma le upu moni. O le malamalama e faaalia manino mai so o se mea e fai lona tino. Amene. Ah. E faaali mai e le Atua se mea, ia mea e te iloa ai po o le mea e lelei po o se mea e leaga. Amene. Ah. E manatua, o le taua lena o le malamalama. Fai mai le fai Salamo, faapefea ona faamamaina le taulealea o ona ala, ona ua tausi e tusa ma le Afioga Paia a le Atua. Tausi ai. O tatou e tele na sese, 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 manatua le upu lea a le Atua, koe sese, koe manatua le upu a le Atua. E le o se tausi le mea lena. Amene. A. E tatau ona tatou tausia le upu a le Atua. Praise God. O le taua la o le upu a le Atua, e aoai, e aoao, faatonu, faapoto ai le olaga o le tagata kerisiano, ma aumai ai ia i tatou se vaaiga loloto i aoaiga faale-Tusi Paia ma le olaga kerisiano atoatoa. Amene. A. Ia atoatoa ona lelei outou. Sao. A. O ai la e fai ai? O le tagata ua i ai Iesu i lona olaga. Ia atoatoa ona lelei o a outou amio, e pei o le amio ai, faifeau? E pei o le amio o le Atua. E pei o lo outou Tama i le lagi, ia atoatoa ona lelei o ia. Amene. Lona uiga o tatou uma lava, pe avea uma tagata auauna i le Atua i lenei galuega, a o tatou uma tatou te faaoao uma i le Atua. Praise God. Aua ne i avea le galuega a le Atua ma mea e faatau atu ai lou tagata e te maua mai ai ni mea. Amene. Ah. Ola matau le Atua. Praise God. Hallelujah. Praise God. Afai e te manao e tuli ese le pouliuli ua e fefe ai, ave ese lou fefe, ia e manatua le Salamo lea a Tavita. O Ieova o lou malamalama ia, ma lou olataga, o ai ese ou te fefe ai. La e fai ifo ai ia ia ia. O ai se isi? Faatoa ou aluga i le aoga le Rima. Na ou faalogo e ese le suiga o lau faalogo i le aoaoga ma talia e lou loto. Masani la ona faapea le faiaoga, vaai, a i ai se mea e te vaivai ai, la tutu i luma o le tou faata. Na e talanoa loa lea i lou ata, fai ai, sole, a mea ke vaivai soo ai. A o le Atua na silafia le mea lea, ou alu atu lava fai. A o le taimi na ou faia ai, na ou faalogo atu i le toa o lou loto, ua ou le toe fefe ai i ni agaga leaga ma le pogisa. A o lou faleoo na ou moe ai, na ou nofo ai ma ou alu ai i le aoga, tu tonu ai tafatafa i le tuaoi e tanu fanua oti o le isi aiga na e ma tuaoi. A ou ala i so o se taimi, matua ou toa. Faafetai i le Atua. Aleluia. E leai se mea la e tautau ai le Atua pe afai o gaea e te fefe. Amene. A. Gaea ai ai mea e te fefe ai. Ae afai la e, e te manao ia faatea lou fefe, tauloto le Salamo lea a Tavita, o Ieova o loo malamalama ia ma lou olataga, o ai ea se ou te fefe ai. Afai foi o la e te ita i se isi, o le fefe foi le mea lena. Amene. A. E mafai foi ona e ui i le Salamo lea. Praise God. Hallelujah. O Ieova o le malosi ia o lou ola. E le na o se malosi e te, te ola ai, a o le malosi e te ola aoga ai. E aoga ai lou ola. Praise God. O le malamalama la e fesootai ma le upu moni pei ona ou fai atu. Lona uiga o le malamalama lea mai le Atua e fesootai ma lana upu. So se mea tautala i le upu a le Atua e moni. E tumau, e lelei, e atoatoa. O le taua la o le upu a le Atua, pei ona ou fai atu e aoao ai, aoai ai, faatonu, faapoto ai le tagata kerisiano, e iloa ai le olaga o le tagata kerisiano. Amene. E le o le olaga o le tagata lotu. Le olaga o le tagata ua pei o le Alii o Iesu. E atoatoa lona olaga kerisiano. O aoaiga pe a tatou faatinoina aoaiga a le Tusi Paia, o le fesoasoani e faamautu ai le olaga faafualoa, faamautu ai le olaga e le femoumouai, ma le olaga e fua tele mai i le galuega auauna i le Atua, ma atagia ai o tatou ola i le olaga kerisiano lea tatou te tauavea. Amene. A. Ia fai mai le tagata ia oe o le kerisiano, ae sao, o la e kerisiano lou olaga. Amene. A. La e te lava o ono, faafitauli, faigata, o la e ai te le fia taui ma sui, o la e ai fai mai, a la e te alofa atu i ai. Amene. A. Amene. E mafai ona e ola i le olaga e aunoa ma lou agasala. Ua ia e ola malamalama, a. Ia ua ai se nofo ai le fale pe ia kei pe a kaukala se upu mamafa, a. Pe le faalogo mai ke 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 au nganga e koe bui. A lau alu aku a lenei upu kele. Ae mafai ona e ola i le olaga e aunoa ma le agasala. A tatou ola la ma tatou savavali i le mea ua uma ona faia e le Alii o Keriso mo i tatou, e tatau ai la ona mafai ona tatou ola e aunoa ma le agasala. Aua lea ua ia oe le malamalama e te iloa ai le mea e tau o le agasala ma le mea e tau o le mea moni. Amene. Ah. E te lava ai taofiofi foi lele lou le mea lea e oso atu ai lau upu. Amene. Ah. Aua e fai mai tala Iakopo, e le mafai ona puna mai le punāvai e tasi, le vai e mai ma le vai e magalo. Amene. Ah. Fai mai lea, o le gutu lava lea e tautala i le Atua, ae toe faifai ai foi le tagata. Amene. Ah. Aua e i ai isi ituaiga tagata mai kerisiano ae ai ta tagata pe kalusia lava i ka a mea se i see ae i o mau. Ae faafetai i le Atua i lona agalelei ia tatou, lea la a faauma la. Levitiko e 19, sue ifo i ai sau si faamoemoega. Levitiko 19, fuaiupu e 2, faitau mai. Faitau fuaiupu e 2 ia. O le faapotopotoga la e fai agai i ai, ah, o le faapotopotoga tagata o Isaraelu ta'u o tagata o le Atua. O tatou foi, o lea ua ta'u tatou o le faapotopotoga a le Atua, e tatau la ona paia i tatou e pei ona paia le Atua. E ese lava le fataga fia paia, ah, e ese le mea o le paia. Paia i tatou, e le o le faamamalu, eseese. E le o le mea foi lea faapea o la e gofo le alii sili ae a savali ae le tamaitiiti, ei, alu ese mai. Leai, ia mamanu lava le Atua i lou olaga. Amene. Ah. Ia paia le Atua ia te i tatou. Ia paia tatou, faataitai o tatou olaga i le na valaauina i tatou. E le i valaauina i tatou e nisi tagata, na valaauina i tatou e le Atua. Amene. Ah. O le tala foi lea na fetalai le Atua ia Isaraelu, e aoga tele foi mo i tatou, i le muamua Peteru muamua fuaiupu 15, ae pei ona paia o ia, Iesu lena, na valaauina outou, ia faapea foi outou ona paia ia outou amio uma. E i ai nisi taimi tatou te paia ai, ae le paia uma. E i ai lava tatou amio e le paia. Amene. Ah. Sao, ah. E se manaia pe a tatou fiafia e talanoa faatasi. Fai mai le fuaiupu e 16, auā ua tusia ia paia outou, auā o a'u nei e paia lava a'u. O mea e faia e le Atua, o mea foi na e faia e tatou. O mea uma o lo o i le Atua, e leai ma se mea na taofia e le Atua, ua aumaia mea uma e a tatou. Ah. E faafefea ona aumai Iesu ae ai ae taofi nisi mea? Afai ua aumai e le Atua lona alo, ua aumai e le Atua mea uma. Amene. Praise God. Ua aumai mea uma ia te i tatou. Aleluia. Le muamua la na Timoteo e ono fuaiupu e ono lea o le a faauma atu ai le, le lauga. A o le amio atua ma le loto malie, o le oloa tele lava lea. Auā tatou te le i aumaia, au, tatou te le i aumai lava se mea e tasi i le lalolagi. Ua mautinoa foi tatou te le mafai ona ave ese ai o se mea. Fuaiupu e 8, afai ua maua e i tatou o mea e aai ai ma mea e oofu ai, ia gata ai o tatou manao. A o e manao i le fia mauoa, e maua i latou i faaosoosoga ma le mailei, ma tuuinanau e tele e valea ai ma leaga ai. O mea ia e goto ai tagata i le fanoga ma le malaia. Auā o le manao i tupe, o le pogai lea o mea leaga uma lava. Ua manao tele i ai nisi, ona sesē ai lava lea o i latou i le upu o le faatuatua. Ua tuia ai ua ati i latou e i latou i puapuaga e tele. A o oe le tagata o le Atua e, ia e sola ese i ia mea, a ia e tausisi atu i le amiotonu, ma le amioatua, ma le faatuatua, ma le alofa, ma le onosai, ma le agamalu. Ese le manaia o le tusi lenei. Le fautuaina e le tusi lea o tatou olaga, ina ia aua ne i o tatou popole i se mea. Amene. A. Te iloa oe la e silafia e le Atua mea uma e te manao ai. Aua te popole. E i ai nisi taimi e popole ai foi tinā faapea i le pili. Faatuatua i le Atua. Te iloa oe fai mai le tala a Tusi Paia, fiafia ia Ieova, ona faia lea Ieova mea e manao ai lou loto. Amene. E ala ngai mativa o le alu le aoga o mea. Amene. A. Ae ia oe le poto mai le Atua e alu tonu ai mea e faasoasoa ai mea, na e ola fiafia laia. Te ola fiafia i le Atua, auā o ia e ou mea uma. A o oe le tagata o le Atua e, ia e sola ese i ia mea, a ia e tausisi atu i le amiotonu, ma le amioatua, ma le faatuatua, ma le alofa, ma le onosai, ma le agamalu. E le o fai mai alu ese ma ia mea ae toaga e sue se galuega ma e faigaluega ai i le ao ma le po. Amene. Ah. Leai. Ola e tusa ma le mea e finagalo ai le Atua. Aua foi ne i e tuuaia le lauga ona o lou aso se faasoa. Ia e tau le taua lelei la le faatuatua, tago atu ia, tago atu ia i le ola faavavau. Mea na e manaia mo tatou. Tago atu ia i le ola e faavavau. Praise God. Aleluia. Na valaauina ai foi oe. E le i valaauina oe i se isi mea, na valaauina oe ona o le ola e faavavau ia e maua. Amene. A. Ia e maua, ia tatou maua. Mai tago atu ia i le ola e faavavau, na valaauina ai foi oe. O le tala lena a Paulo ia Timoteo. Ma ua tautino atu i tautinoga lelei i luma o molimau e toatele. Tele tagata latou te tautinoa le ola e faavavau, saunia e le Atua. Te le iloa po o le a le taimi e tatou te o ai i le ola e faavavau. Ae amata atu i lalo nei lou ola e faavavau. E te mautinoa i lalo nei lou ola e faavavau. Te iloa le tala a Paulo lea na fai. Mai ua leva ou fia alu ma te mafuta ma le Alii, o le mea lea e sili ona lelei, a o lou ola o le mea e sili ona aoga. Ina ia faaauau ai pea ona galue mo le Atua, ma auauna ai i le Atua e ala i tagata. Praise God. Fai mai fuaiupu ia e totoe, lea la u faitau atua faapea, ou te fai atu lava ia te oe i luma o le Atua, o le faaola, o le faaola i mea uma, i luma foi o Keriso Iesu, o le na molimau i le tautinoga lelei i luma o Ponitio Pilato, ia e taofi lelei lenei poloaiga ma le lē ponā, ma ia le matau leagaina seia oo atu i le faaali mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E le o se feau taua ea lea mo i tatou, taofi, taofi le upu a le Atua. Amene. Teu. Sauni lou olaga, ia le pōnā. Le pōnā, lona uiga e leai se ila, e leai se mea e pōnā ai. Tagata na ala ai loa tausi lona olaga faatatau ia alu i le ola e faavavau. Ia e taofi lenei poloaiga ma le lē pōnā, ma ia le matauleagaina, seia oo atu i le faaali mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Praise God. O ia o le tupu o tupu ma le alii o alii. O le na valaauina oe. Afai na valaauina oe, fesili ia te ia i mea te manao ai. Fesili ia te ia i se mea e te manao e fai. O le tatou mafutaga foi, ia avea o se mafutaga e fiafia i ai le Atua. Fai mai le tala a Ioane, sa latou mafuta faatasi le au aposetolo, sa faatasi, sa faatasi ai le Atua i le latou mafutaga. Fai mai lea o lana tala ua faailoa mai ia te i tatou, o le Atua, o le malamalama lava ia. Lona uiga e le o se mafutaga e i ai ni ona ila. E leai ni mea e faufau. E sao loto o tagata uma, leaga e tasi lo latou ola e faatuatua i le Atua. Ua latou talia le upu a le Atua i o latou olaga. Ua fiafia e mafuta faatasi. E fesili lava le mafaufau, aisea e le fia mafuta ai isi tagata? Le iloa pe sese mea la e fai i totonu o le mafutaga. A o tatou ma le tatou mafutaga, e mafua ona tatou mafuta ona o le Alii Faaola o Iesu. Mai tala a Paulo ia Timoteo, tago atu ia, tago i ai. O se mea la ua au i ai, la ua oo mai, la ua lata i ai. Tago atu i le ola e faavavau. Na valaauina ai oe. Tatou foi, e le i valaauina tatou e le Atua na ona e pologa e fai mea mo le Atua. Valaauina oe ina ia e maua le ola e faavavau. Alu ese mai ia te oe, ae tuu atoa oe e pule ai le Atua. E faatonu oe e le Atua, ma taitai e le Atua, ona atoatoa lea o lou fiafia. Atoatoa ai lou loto e saunia mo le toe afio mai o lo tatou Faaola o Iesu. Fai lava lau tala, ou te le iloa po o le a se mea o le a tupu i le mafutaga i le fono la e o le a fai i Samoa. Aua ua auai malo uma. Talofa i le tagata i lona olaga soona fai i luma o le Atua. A o la i ai le Silisili Ese e pule aoao, e pule i mea uma. Amen. Fai mai le tala a le isi faifeau sa ou faalogo i ai. Ana o ia o le Atua. O le tala lena a le faifeau fai mai, ana o au o le Atua, e sese loa le tagata ou tago loa soloi faapea pei o le loi. Ae vai le alofa o le Atua, ese le alofa. Amene. Ah. Alofa ia. Le Atua pe leaga le tagata, e ese le alofa o le Atua i le tagata. E le faapea faatoa alofa le Atua ina ua e lelei. Ae fai mai le tala a Paulo ia Efeso, a o le Atua o lo o i ai le faulai o le alofa. Na alofa mai o ia, a o tatou agasala pea. Amen. Se lui foi ma tatou mo tatou kerisiano, tatou tagata kerisiano. Fai lelei tagata. Leaga na fai e le Atua tagata uma. Po o le a lava le leaga o le tagata, fai lelei pea. Fai lelei. Pe faapea e le faalogo le tagata ma iu ai i le alu i le i Seoli, a o mea lelei e te faia, e toe iu lava ia oe. e taui ai le Atua so o se galuega lelei. Aua foi e te lima mau. Ave atu a le Atua ia oe, ave se mea i se isi, ave, ave fiafia. Ae aua te toe faatilotilo i se mea avatu ae toe aumai i se mea. Ave, fesoasoani i so o se tagata, alofa i tagata, pei ona alofa mai le Atua ia te i tatou. Faamagalo, na e taumafai e savali pea i alo o le Alii o Iesu. Faamanuia le Atua i lou loto nei taeao. Ona suafa o Iesu.